A Nino Marino è toccato di leggere Sirinata o Chiaru di luna, una bella poesia di Salvatore Maenza, assente per ragioni di lavoro. E si t'affacci, iu sugnu cuntentu. Ogni istanti ti pensu nta menti, tu si pi mia acqua frisca di surgenti. È, diciamo, come dire, il concetto più puro che si possa esprimere a una donna. Pura come l'acqua di una sorgente, delle nostre sorgenti, perché ora quasi tutte le sorgenti sono inquinate. A to biddizza a luna fa nvidiari, chi arreri u munti si voli ammucciari. Chitarra, tammureddu e mandulinu sonanu nsiemi e fannu un cuncertinu. Na vuci canta na duci melodia, frasi d'amuri dedicata a tia. Chi la ma siti sazii d'amuri, tu si un quatru chinu di culuri. Ê tempi antichi accussì si usava. Sutta u barcuni di l'amata si cantava. L'omu si prisintava cu passioni pi farici a so zita a dichiarazioni. Era tuttu di nascostu cumminata, pi na festa a surprisa priparata. Ô barcuni a zita s'affacciava e in casa tutti quanti poi invitava. Non era che era sempre così, eh? Non è che invitavano sempre ad entrare in casa, perché c'erano pure i casi in cui invece della porta che si apriva, si apriva solo la finestra con un papà arrabbiato, con gli occhi rossi dalla rabbia, che invece dei biscotti e dolciumi vari lanciava qualche cato d'acqua e di altro. Era tuttu nascostu cumminata, pi na festa a surprisa priparata. Ô barcuni a zita s'affacciava e in casa tutti quanti poi invitava. Ogni parenti u cannistru purtava, na tavulata poi ti priparava, pana di casa e sasizza piccanti, bivunu vinu, poi java avanti. Tutta a sirata si manciava e pi finiri doppu s'abballava.